Li gundê Hisêniyê yên Til Temir agir bi zeviyê çandiniyê ket. Ji ber şert û mercên hewayê û xwezaya wê herêmê agir berfireh bû ku di encamê de hejmareke alav û amûrên projeyê çandiniyê şewitîn û zirar bi mal û milkên çandiniyê ketin. Tîmên awarte yên bajarê Til Temir bi alîkariya şîniyan ew şewata berfireh li gund piştî hewldana çend saetan vemirandin. Li gorî daneyên meydanî ji ber şewatê rasterast heft projeyên çandiniyê zirar dîtin. Li kêleka wê jî nêzî 20 tonê kak û êmê sewalan bû şewitî. هيا العقلة هنا شريط العقلة مشروع فرحان العقلة هذا. هاي الاخرى زاد هنا كذا كذا. شوف اللي هنا هاي المخارج النوارات هاي من هنا ذب عليها النار من الشباك فايت عليها دخل عليها النار من الشباك. هنا تجيب الطش وتسوي ما راحت الدنيا بهذا. هاي كلها محترقه هاي كلها.